Tini o Kiching community shed kwtal. Aro o tinini pandano chati kwthar mwswngwi chengwi rikha, hai khe ba inaugurator chini TTAADC ni Honorable Phaidi khe aboni yago chwng tinini o Kiching community shed no. Phungo samung tongmani bisingtwi phano chwng tini jora swnam laikha je chini Osa mwtai kaimani je mandop. Bono chwng tini doga phiyoknani panda, o pandani chini achukma okra, borok manano puilano hambai. Tei chini oro phaima jeba chini official staff, tei chini joto amchaini kha kaham lukurok, puilano ani bwkhak tei hamjakma kupulung tei hambai yapharo. Ang obono hambai rwnai, chini bubagrano belai kheno hambai rio, chini bubagrano khulumbo, tei chini honorable CM no belai kheno hambai rio. Tei khe chwng TTAADC haphango agi rogo chwng MDC Development Fund kwrwi. Phiyaba taklai semani simi chwng MDC Development Fund mamani bisingtwi chwng kwbangma chikon chikon samung rokno chwng omo tangnani jorano kaham chaio. De omo haino chini Ampra Puja Committee ni bisingo chini Ampra Puja Committee je Osa kaimani committee ni adong song, ang jephuru oro visit khainai phaio ano borok kaisa koimani tongo. Ang obono aphuru kha chobwi thangkha, ang uansuknai. Tangwi hwnkhe jora jephuru phainai aphuru chwng chini amchaio chwng o mandop rinai hwnwi ang bwkha chongwi thangmani tongo. Phiyaba omo khlai mamani bebak chini Ampra amchaini joto lukurok, chini Ramchakni joto lukurok thansa tongmani bisingtwino omo khainani sombhob wngo. Aboni bagwi ang omono sanai, omo to chini chikon chikon khlai teibo chwng khlai thangnaino. Main je mudda hwnkhe chini bwskango in future o chini Tiprasarokni je safe and secure o future swnamnani obo chini main uddesyo. Aboni bagwi chini bubagra je phaikhe tongmani abono chwng thansa khe logi rina nangnai. Bwskang salo chwng teibo samung khlai lainai. Omo hai chikon chikon to chwng khlai thangnaino. Chini o jaga o chwng agi rogo chwng MDC Development Fund kwrwi, tabuk chwng MDC Development Fund mankha. Oboni bisingtwi chwng kwbangma tabuk chini Basi Kwpra o chwng rikha, omo haino chini Sundrai rikha, chini Gorongotila o rikha, tei chini Bongsiram hati o rikha, Rotila o rikha, tei Ratanpur o rikha, tei lama bo omo hai khe chwng MDC fund bisingtwi brick soling, tabuk chini Harip Kwar wngthung, chini Poschim Kunju Bon wngthung, chini eng Jora Bosti, Kalyan Manik, chwng joto jaga no chwng kisa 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 bagwi je kom limited fund bising phano chwng joto amchai chwng rinani chwng tabuk chaitugwi tongo. Oboni karwibo chini bubagra chini bai good news twi tongo, phainai February ni bisingo no chini bubagra chini bai good news twi tongnai. Ang bai ang omsongno sanai je chini bubagra no suriwi tongdi, nang jani jani mani mo mwtano jahate chini bubagra kaham kwrwng khlaiwi, chini bagwi choba o fight khlaiwi jahate chini bagwi justice tubunani, chini rights no phirogwi tubunani. Omo hai kheno chwng 3 bosor, 3.5 bosoro chini Ramchandra Ghat o chwng bubagrani hamari tamo tamo mankha eba chini bubagrani bisingtwi, chini ADC hapani bisingtwi chwng tamo tamo ri mankha, abo ang nongno just report card chwng rinai. Omani bisingo ang kaisa report card swnamwi chini amchaini lukurokno phunugwi rinai je chwng tamo tamo khlaikha chini amchaio. Tai norokno ang kisa sai kwlangna omo haino. Tabuk chwng fund crisis tongmani bisingo no chwng buini party bai BJP rok fight khaimang khaimang se chwng 3 bosor paitwi tingwi thangkha. Fund crisis wngmani bisingtwi chwng samung tangna bwswk phano chwng tangmaya wngwi thangkha. Phiyaba chini bubagrani hamari bai, chini honorable CM ni twidulmung bai chwng omo hai kwbangma je chini khaijakya je jaga wng tongmano chwng khainani chwng sujuk mankha. Oboni thani chini borok gwnang Khowai JDC ni member sai thangkha. Chini bubagrani ashirbad bai chini honorable CM ni twidulmung bai TDS hapani bwkhaktwi chwng AstroTurf je field mankha, abo chini Khowai o puila chwng chini ADC amchai chwng manwi tongo, abo chini Ramchandra lukurokni bagwi. Tei chwng sports school phai tongo, chini Ramchandra lukurokni bagwi. Smoke house tabuk thar kamwi cheng tongo, chini Ramchandra lukurni bagwi, chini TTAADC habani bagwi tei puila je chini lama kinaro highway o petrol pump kwrwi tongmani, chini phiyaba NOC ni kisa ma permission mani le tongma bai chwng abo samung chana le thangkha. Phiyaba tini puila chwng petrol pump mana tongmani, tabuk chwng petrol pump bwkhak mana thanai, tei sub zonal kwtal bwskango phai tongo chini amchaio. Tei omo hai kheno chwng thanai jorao chini Baijalbari hospital o ambulance problem tongmani. Tei khe ang saimano chini kwbangma highway kinai accident wngkha hwnkhe chini amchaini lukurok apodi bipod wngkha hwnkhe chini ambulance bagwi belai kheno problem face khlaio. Aboni bagwi ang uansukha, ang orono aphuru kok rilangmani tongo, jephuru election campaign phaiphuru, ang jephuru jiti phainai, ang jephuru jora manai, aphuru ang ambulance kaisa paiwi chini Baijalbari o gift rwnai. Amo hai kheno chini bubagrani ashirbad bai, chini honorable CM ni twidulmung bai, chini MDC fund jebo create khaikha, ang abo logi logi no paiwi chini Baijal o gift rwkha, jahate chini amchaini lukurok jahate borok problem face ta khlai thung. Aboni bagwi omo hai kheno, omo ni lemar lai orono chwng kwbangma chikon chikon chini je kirton mwsani music instrument wngthung, chini girja o wngthung, guitar wngthung, tei kwbangma chini lukurokno chwng chubalai thani wngthung, chwng chini amchai joto leaders chubai tongo, abo chwng thansa mani bisingtwino chwng chubai mano. Aboni bagwino political thanai phainai kuno problem kwrwi, leader thanai phainai, phiyaba chini hamjakmung, chini thansa abo permanent tongna nangnai. O thansa je hamjakmungni bisingtwino chwng bwskango chwng chini je dophani je manthai tongmani, chini rights tongmani chwng bono chwng mannani bwkhak thangwi tongo. Aboni bagwino chwng khoroksa khoroksa chwng sejalaiwi bono bono blame khai chwng kunu mungsa manglak. Solution chwng always chwng, solution chwng problem tongkhe chwng always solution tongo hinwi chwng solution ma rwtuknai. Omo se chwng ma uansuknai. Tei khe chwng khoroksano hamya sao, tei khoroksano hamya sao, abo bono bo hamya sao, bono bo hamya sao, hamya salaima salaima se abo tei chwng solution manliya. Phiyaba chwng jephuru kaham bai hamjakmung phunukmung bisingtwi chwng jephuru chwng kaham lama rwtuknai, aphuru chwng solution mannai. Aboni bagwino chwng bwskang jorao chini bubagra chini amchai chwng teibo chwng samung khlainani thangwi tongo. Chwng agi Devendra Chaudhary School, English medium chini Yong Ranjit khulum langmani class 8 jora tongmani, abo ang phai abono extend khlai class 10 jora khlaikha. Chini amchaini lukurok tei chini gorib tongnai aro porinani sujuk mankha. Tabuk haino hai tei aro hostel o je 75 ta seat chwng bono extend khlaikha. In future o chwng abono 12 jora khaina bagwi chwng try khai tongo. Tei khe chwng saimano chini Ramchandra amchaio English medium o porina bagwi 12 jora chini aro kwrwi kho. Aboni bagwi chini oroni je chukya nukhungo je tongnai rok English medium porina muchungmani ma poriya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng porina bagwi chwng oro tabuk chaitugwi tongo. Bwskang jora chwng oro haino Khumbui school bo tubunani bagwi chwng oro chesta khai tongo. Tei khe thanai jorao chwng Khumbui school mana tongmani no. Phiyaba a jorao chwng belai kheno problem face khaimani bagwi chwng a jaga aphuru maya wngwi thangkha. Bwskang jorao kha khlaio chwng manai daktino chini amchaini lukurokno chwng free porina bagwi. Omo to chini khlai di khlai thangnai no. Phiyaba kwbangma borok question khlai mano, nongni samung abo da, nongni demand Greater Tipraland biyang thangkha, abo kwbang question khlai mano. Phiyaba sana muchungo bono ta joli di. Bono bujiyani bagwi bono question khaio, reply nani nini thani responsibility tongo. Aboni bagwi chwng bono cool mind bai chwng bono sanai je chini demand thwiyasak, thwiyasak chwng je mayasak chwng aboni bagwi choba khlai thanai, aboni bagwi chwng jotono logi nango. Chini bubagrani ashirbad chwng bwskango chwng salsa tongwi kha, bono bo chwng swnamna bagwi tak chaitugwi tongo. Watwi ni jora wngkhe thanai rok phuru ang o jaga phaiphuru chini o jaga dugan ang khub khairokha. Tangwi hwnkhe o jora o thangnai bo borok watwi sek sek dugan ni to watwi manjagwi ma tongkha. Aphuru chwng dugan kwpla nugrio. Hwnkhe uansukha chwng TTAADC haphangni bisingo fund crisis tongmani bising phano chwng bono bahai khe solution tubui man. Abo ang already chini CM sir no sakha, bo sakha je bwskango fund phaikha hwnkhe chwng obono solution khlainai. Omo hai kheno chwng chini Ampara school wngthung, chini lama ni wngthung kwbangma chikon chikon je problem tongmani chwng solution khlaiwi chwng joto thansa ni bisingtwino o samung bo chwng khlai mannai. Aboni bagwi tini haino hai ang chini Ampara amchaini joto lukurokno ang belai belai kheno hambai rwo, belai kheno paiphlaiya hambai rwo. Tangwi hai tini chwng thansa tongmani bisingtwi, norokni thansa tongmani bisingtwino chwng tini oro kaisa mandop rwnai chwng omo hai jora mankha. Phiyaba baksa borok hino omo hai chikon mikon no ba haino rima mla, chikon mikon rina bagwino chwng thansa ma tong rwnai. A thansa tongmani bisingno chwng teibo kotorno chwng manwi phinai. Abo se chini main uddesho wngna nangnai. Aboni bagwi o samung, o samung ang khlaiya, o samung norok se khlaio. Tamni norok khlai hwnkhe norok tini ano vote rwui logi rwui bubagrano chwngni thansa tongmani bisingtwino o samung mankha. Aboni bagwi o samung ang khlaiya, o samung chini joto lukurok pal khlai se, chini Ampara amchaini joto lukurok pal khlai se o samungno khlaio. Aboni bagwi ang khoroksa khoroksa khlai chini joto o amchaini kha kaham lukurokno ang hambai rwo, paiphlaiya hambai rwo, okra chakrano ani mung, ani bwkhaktwi khulumung yapharo, bwskang jorao chwng teibo kuchuk kotor khlai samung tangmani wngthung, chwng joto kwrak khlai kha baksa khlai bwskango tei tangmaya bararokno chwng tangnani wngthung. Gamsung swkthung, haino hai jotono hambai, tei haino Ingraji bisini jotono kha kaham yaphurwi ani kok samano swngthung, jotono hambai, khulumbai kha. Belai khe hambai.